Sika Tiragsak Ko. Tinapalabas, napan ni Don Romeo iti restaurant ni Richard. Napaliw na arimang ay ti restaurant. Maragsakan na ito'y para ka ni Richard. Saan nan a kinasarita ni Richard, taamuna asaan tumut lang asang wen ti anak na. Iti sabali abangir, simangpet ni Jinky. Ngem awan ti amor ken kuana ni Oliver. Nupay kasta, saan mo't abinaybayan ni Doña Marita, ket kinuyog na pay daytoy tapno agpasyarda. Iti panagsarsarita da Don Romeo, Sita ken Eliza. Nadakamat ti Don, asaan nga agpilpili iti para iti anak na. Nakurapay man, wenno baknang. Nasauna nga adda nakarelasyon na nga agnagan iti Lorena. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapauluan. Sika Tiragsak Ko. At damat idi inayat ko, nakurapay laeng. Ngam inayat ko iti kastaunay, nupay adda idin asawak. Senyor? Naragsakak iti danna day di Lorena, nga uray addaan ako ni ti asawa. Isu tinakariknaag iti pudno aragsak iti pusok. Agingga anadoktalan ni Marita ti amin. Anya tinapasamak, senyor? Pinangtaan na day di Lorena. Agingga nga imadayudan nga agina. Katjak idan nakita. Kayat yu asawan, senyor? Pimusayan? Wen, Elisa, pimusay day di Lorena, ajak man la natulungan. Ti anak yu, senyor. Di yu kadipay nakita aking gaita? Amok no sa dino ti ayan na. Nagamamuda ka din ka ni Sir Oliver, senyor? Saan da pa nagkita aging gaita? Senyor, awan ka di ti panggapyo ang mangyamam mo iti tunggal maysa kadakwada? Kasta ti planok, kat kayat ko nga iti mabiit. Senyor, kayat may amakita ti maysapay nga anak yaw. Mabalin ka di? Sige, di kayag danag. Tayam amok to kada kayo. Kaano, senyor? Dumteng tulat taday ta nga aldaw. Nagmayat matanday ti a restaurant, Mama Marita? Wan nga ro, Jinky iha. Kunada aday tuyan ti kapintasan, kan klas a restaurant iti daytoy a lugar. Sino ti akin kukwa iti daytoy a restaurant, Mama Marita? Diyaka mo, iha. Napintas daytoy a restaurant. Kasla kayat kumatan ti mangbangon iti kastoy a restaurant. Wan, iha. Kabaalam dayta. Sa dino nga ta a lugar, Mama Marita? Dito'y ka di syudad, wan no iti probinsya. Dito'y syudad, kan iti probinsya, Mama? Kasanon ti negosyom iti Cebu. Ipaima ko ni iti kapsat ko. Iti kasta, maipamaysak ti bangunak a restaurant ko. Nasaya at dayta pangandan mo, iha. O sige, apay kit dinasaan. Nalakalaan kan katimang bangon, iti oray anya negosyo akayat mo. Gaputado ti kwartam. Dahito'y a restaurant tituladak, Mama. Nagpintas. Kanunungak, iha. Gaputa nagpintas dahito a restaurant. Makaaya-ayo. Kaya't ko ang makasarita ti akin kuko iti dahito a restaurant, Mama Marita. No kasta, payabam iti kwartya, iha. Sir Richard, adda kayat natin makisarita kan ka-customer. Asino? Miss Jinky ka no, sir. Anya ka no ti bagana, gwardya? Di na imbaga, sir. Basta kuna na, akayat na ka makasarita. Sige, mapanak iti ayanda.
Anya ti may paay ko, ma'am? Oh. Si Kaka diti akin ko iti dahi ti a restaurant. Siya nga rod, ma'am. Anya ka diti may paay ko? Awagan nak iti Miss Jinky. Naragsak apan nakamamukan ka, Miss Jinky. Siya ni Richard. Mabaling ka din agtukaw kan? Kaya't ka akapatpatang. No? Okay lang kan ka? Sige. Isumat ni katugangak ni Doña Marita. Ti asawa ni Papa. Oh, iho. Apay akasta ti panang matmat mo kanya? Ha? Madam. Kas lang amin nakitkita kayon. Ngamjak laam mo no sa dino. Kasta ka di. Ita, Miss Jinky, Madam, anya ti may paay ko kada kayo? Richard, magustuhan dahi ti restaurant mo. Nagpintas. Dahi ta tiga po na pinaayaban ka. Takayat ka akasarita, may papan iti dahi ti restaurant mo. Sige lang, Miss Jinky. Mabalin ka diti makipagayam kan ka? Pakay dayawak, Miss Jinky. No kasta nga rod. Manipod ita, agpagayam tan. Pakay dayawak launay, Miss Jinky. No kasta, Sir Richard. Nakasangom ti asawa ti amam? Wen, Tess. Ngamjak nagpadlaw. Saan nakagayam nga am mo dahi di adon niya? Wen, gaputa ubingak itinaudi apan nakakita na kanya. Anya ti gagaradakan ka? Kaya't di manugang na ti makipagayam kanyag. Magustuhan na kano ti restaurant ko. Naay-ayo di ti restaurant. Kasano ngamin? Nagpintas. Malaksid ana pintas. Nadalus pa'y. Anya ti ko nam itay, sir? Manugang jay Donya, ti babae? Wen? No kasta. Amangan no babaan kan kwa na, agin nasidag kayon iti kabsat mo, sir. Anya? Awan mo't dakas na. Saan ka di, sir? Dakas para kanyak, Tess. Sir. Puor ti kararwak dagijay atat tao. Iso nga iti kaano man. Jak kayat ti umasidag kadakwada. Di uray saan kamin nga agaam mo. Rabiin, ngam awan pa'y laang ni Oliver. Dito'y tapay paraangan, Sita. Urayin ta sumangpat. Sige, sabagay. Nalpastan ti trabaho ta iji kusina. Nangan mo ton nagiti talaw. Nila ang Sir Oliver ton ti mangan inton sumangpat. Kun datamot ton Sita. Di ka man agdanda nagakasta. Anya ti pagdanagam aya? Rabiin ngaminan. Ngam awan pa'y ni Oliver. Hoy, di kagdanda nagakasta Ha? Aday to ni Sir. O sige, ingkay lukat ti gate. Taong muna ako ni kusina. Isaganak ti kanan na. Mabit lang, Sir! Ilukat kong ti gate! Sige, mangan kan. Ala, agtugaw kayon, tagigidan tayon. Amo ka di kay painangan. Sige, Lisa. Makigiddantan ka ni Sir. Tapnood ka lang na. Ala, agtugaw kayon. Sige, Sir. Ramanam day ta si daan alinuto ni Elisa. Sigurado ang magustuhan. Uwe, Sita. Dahil tiga po na asana kung anangan itirwara. Tamok nga danaimas asidaan tayo nga agur-uray kanyak dito balay. Sapay ko mata magustuhan. Oh, sweetheart. Ada ka gaya man? Mabalin ka di Jinky. Di nakawagan iti sweetheart. Tasaan tamat nga agayan ayat. Hoy, da kayo adwa. Tumakder kayo dita. Awan respeto yo iti amo yo. Makilang lang kayo kit din kan kwa na amangan. Nagawan na babay nyo.
Ala, tumakdarak kayo dita. Jinky, Sige, ma'am. Tumakder kami. Alangarod, ma'am. Si kanti agtugaw ditoy. Tapno da ka lang ni Sir Oliver amangan. Rumban lang asyak ti kasangon na amangan. Saan kat ada kayo? Sige, sweetheart. Mangan ka. naikatantiganas ko amangan. Elisa, Sita. Idalimanak yung langan tilamisan. Saan, sir? Sige, mangan ka, Sir Oliver. Importante amangan ka. Ang naikatantiganas ko amangan. Ngamnas ka na mangan ka. Sige, agtong palakan ka, Elisa. Dito yak pa ang igid ti swimming pool. Agpaangin ak ditoy. Umay kuma ni Oliver, dito'y ayan ko. Anyan anak mayat no kaduak ita ditoy. Aglangoy kami adwa ita arabi. Urayik lang. Gaputa sigurado nga umay. Naasam day chay nga aglangoy iti kastoy arabi. Katamok nga umay ditoy. Takasi ti sikod. Aglangoy kami adwa dito swimming pool. Iti kastoy arabi. Kaya't kung agkalay sa da Oliver kan Jinky, iti mabit, Romeo. Uray siya, kaya't kumet. Ngam saan ta mabali na pilitin ni Oliver, no di na pa'y kayat ti mga sawa. Kanon tupay ang mga sawa. Enton lakayan. Ang mga nunataya kon. Ngam jak tupay makita ti agbalin nga apo. Kasaritam ni Oliver. Ngam no di na kayat, saan mo apilitin? Saan la asyak ti makisarita? No di kat duata. Wen, awan parikot dita. Sige, kasarita tanto. Addan ni Jinky dito'y balay. Ngarod, naskan nga agkalaysadan kin ni Oliver. Mala, tayo nagmanagpahangin di tarwar. Diyak pa'y makaturog. Iso nga inakpa'y lagpahangin. Sikati makam mo. Maturog kan tulatan. Umunegak to, inton makaturturugak. Anyamatan. Di pa'y larumbuar ni Oliver. Itay pa'y nga agur-urayak. Ada umay dito ni Oliver lakit di ita. Di nak makita dito'y ayan ko. Tanasip ngat dito'y. Kalaatak nga arakupan. Apaman ang makasidag. Adaitan. Salbag ka! Papa Romeo? Apay adinaibnak nga inarakop kaninakan. Kursunada na ka di? Ipagarup ko na si kani Oliver. Sorry, Papa Romeo. Salbag ka. Into na da nakakita ka data. Ibagadan tuket nga da relasyon ta. Sapay inagkanakmat nga rod. Nagkunang namin na di kayo nagsao. Di amok ko maata kayo. Amok nga rod nga da ka di takasipngetan. Anyamatan. Kanapay ngamin nga da ka di takasipngetan, ha? Panggap mo ka di agundawayan ni Oliver? Anya? Ay, Jinky. Nasamsam it ni Ayat. No saan na mapilpilit. Laglagi pamday ta nga imbaga. Ha? Kasta tinapasamak, senyor? Ala, di nakaraman kayon iti agak ka din na oras. Tangiwat mo, Sita. Sorry, senyor. Ay, anyan day dya babae. Senyor, nasamit ka di ti agak na? Di ka mang sutilakas ta, Sita. Uwan, senyor. Ala, yalanak iti danom, ta uminuma. Uwan, senyor. Kasday
napasama kay Elisa. Ipagarap nga taan ni Ma'am Jinky. Ani Sir Oliver ti umas asidag kan kwan na iti kasipnutan. Idi kwan, linagto na kano nga inarakop kan inagagkan. Anya? Di na pa'y kinita no ni Sir Oliver nga tangagpaiso tayo masidag. Anya ngay, tanimot gayam senyor. Anya? Anya ti panagkunam, Elisa, no ni Sir Oliver nga tadayjay, tutupan na nga ta ni Ma'am Jinky? Ha? Agasam nga, ita inarakop na kano iti na irout sana inagagkan. Sita? Sa bagay, sikati ay ayatan ni Sir Oliver. Iso asaan namot siguro at tutupan ni Ma'am Jinky. Wen, kastamot ti kunak, Sita. Saan na atutupan ni Ma'am Jinky? Gaputa saan na nga ay ayatan. Good morning, Oliver, sweetheart. Adda kagayang bititira sa nga agpapainit. Kabayatan ti pa nagkapkapin. Wen, Sir Oliver, adto yung titinapay. Naimbag nga agsapam, Ma'am Jinky. Saan anaing bag ti agsapak? No day tarupam ti makitkitak mo tsa-tsa. Sige, pumanaw kan ditoy. Sige, Ma'am. Oh, anya klase day ta at tinapay nga in-serve kan kaday di amo tsa-tsa? panawan na nito. Oliver, nagdakal ti ng paliwam Tsak magustuhan ti ugalim ka dagiti babaw ng Jinky. Anya? Mas isakit mo ka di ida? Ngam iti siya a girlfriend mo? Saan ka a girlfriend? Laglagi pam. Asya ti kayat dagiti dadakkel mo aparakan ka, Oliver. Iso nga awan maaramidam. Iti ka ano man. Saan ka nga inayat, Jinky? Kalpasan dagiti akong daway. Saan ko nabasol dayta? Gaputa si ka mismo tinangidaldal iti bagim kanyak. Siga tagpilit. Agam dakkalabidot ko. Gaputa tinutupan ka. Oh, Oliver, please. Di kang saong iti kasta. Numapaayakan ka. Nasaysaya at laangan nga agpakamatayak. Katsik ka, ti mapabasol. Anya? Tandaan am dayta, Oliver. Iti kanito ang mapaayakan ka. Agpakamatayak langan. Katsik ka, ti makagapo. Iso adi nakliklikan, Oliver. Anya teramiden ni Oliver, iti dayta ana ibaga ni Jinky. Gagayem, di uliwayan na dinggen tituloy ti kabarbaro a nobela tayo ana pauluan. Sika, ti ragsako. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Sika, tiragsako. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.